ibu-ibu, di sini saya Faiza Aulia ingin memberikan edukasi tentang pijat common cold atau common cold message. Yang pertama-tama, sebelum kita melakukan pijat common cold, yaitu dilakukan di ruangan yang bercahaya dan tidak kedap udara maupun pengap. Yang kemudian kedua adalah meletakkan bayi di alaskan yang empuk dan bersih. Kemudian sebelum itu kita sudah mencuci tangan dan tidak memakai perhiasan apapun. Kemudian selanjutnya saya akan menjelaskan teknik-teknik tentang pijat common cold sebagai berikut. Nah, sebelum memijat ada pun yang perlu digunakan, yaitu ada minyak atau baby oil, atau jika tidak punya ibu bisa menggunakan minyak telon khusus baby ya bu. Nah, kemudian selanjutnya sebelum memijat kita akan membuka baju bayi. Nah, pastikan di sini tidak ada lebam maupun ruam pada tubuh bayi ya bu. Nah, yang pertama-tama saat kita melakukan common cold message, yaitu dimulai dari bagian wajah. Yang pertama ada teknik sinus line, yaitu kita berada tangannya diletakkan di pangkal hidung seperti ini, kita pijat ke atas seperti ini. Dan perlu kita ketahui ya bu ya, jika kita memijat daerah wajah bayi tidak perlu menggunakan minyak ya bu ya. Kemudian ini dilakukan selama atau 1-8 kali. Selanjutnya ada teknik ear, neck, and chin, yaitu sama seperti gerakan pada awal, yaitu jempol tetap di sini, kemudian ini menelusuri hidung, pangkal hidung, kemudian menelusuri tulang pipi, kemudian di sebelah mata ini diputar-putar seperti lingkaran 3 kali, 1, 2, 3. Selanjutnya ulangi lagi seperti ini, kita telusuri tulang pipi, kemudian di pinggir mata seperti ini dipijat bentuk lingkaran 1, 2, 3. Nah, teknik ini bisa diulang 1-8 kali. Kemudian selanjutnya ada Jack raindrop, yaitu mengetuk-ngetuk pada tulang pipi di sini dengan menggunakan 2 jari seperti ini. Nah, seperti ini. Nah, teknik ini berguna untuk membantu mengeluarkan darah bayi yang ada pada hidung atau lendir bayi. Nah, selanjutnya kita akan lanjut ke bagian dada dan melanjutkan teknik selanjutnya. Menggunakan minyak sedikit saja seperti ini. Kemudian kita gosok-gosokkan seperti ini. Selanjutnya kita akan masuk ke teknik big love, yaitu membentuk love besar pada dada bayi seperti ini. Nah, gerakan ini dilakukan 1-8 kali. Selanjutnya kita akan lanjut ke teknik butterfly. Jadi tekniknya itu menyilang ke bahu kanan dan kiri. Kemudian lakukan pijatan pada bahu kanan maupun bahu kiri. Selanjutnya seperti ini, dipijat. Nah, seperti ini. Gerakan ini dilakukan 1-8 kali. Selanjutnya kita lanjutkan teknik, yaitu topi top interkosta, yaitu menelusuri tulang iga bayi dari bawah ke atas. Kita cari tulang iga bayi, kemudian kita telusuri seperti ini. Kita telusuri dari bawah ke atas menuju dada atas bayi. Kemudian lagi ulangi. Nah, gerakan ini bisa dilakukan 1-8 kali. Selanjutnya kita akan melanjutkan cheese raindrop, yaitu gerakannya sama, yaitu mengetuk-ngetuk pada bagian di sela-sela tulang iga bayi. Nah, mengetuknya dengan 2 jari seperti ini. Kita tuk-tuk, kemudian berjalan ke atas. Kemudian ulangi kembali. Nah, gerakan ini bisa diulang 1-8 kali. Fungsi dari gerakan ini adalah untuk membantu mengeluarkan darah bayi. Seperti itu. Nah, selanjutnya kita akan masuk pada bagian
punggung, dan kita jangan lupa untuk mengoleskan minyak kembali, cukup sedikit saja. Kemudian kita gosok-gosok seperti ini perlahan. Kemudian kita mulai dengan teknik back and forth, yaitu tangan kedua tangan seperti ini dan membentuk zigzag pada punggung bayi. Nah, ini selanjutnya yaitu sweeping neck to bottom, yaitu tangan kanan ini memegang pantat bayi, terus tangan kiri dimulai diurut dari ini leher bayi menuju ke bawah seperti ini. Nah, seperti ini. Nah, ini dilakukan 1-8 kali juga. Kemudian selanjutnya ada teknik sweeping to neck yang dimulai dari leher belakang sampai ujung kaki. Nah, seperti ini, menyusuri kaki. Nah, perlu diketahui kaki pada pangkal kaki ini dipegang agar bayi tidak lepas kemana-mana. Selanjutnya kita lanjut sama gerakannya sweeping to neck. Tekanannya itu menyesuaikan ya Bu. Nah, gerakan ini bisa diulang 1-8 kali. Nah, selanjutnya kita akan lanjut pada teknik back circle, yaitu menggunakan 2 jempol seperti ini. Kita letakkan pada punggung bagian bawah dan membentuk lingkaran. Pada dasarnya pemijitan ini tidak boleh terkena tulang belakang ini, hanya dilakukan pada tulang punggung kanan dan kiri. Jadi seperti ini, berbentuk lingkaran, terus menuju ke atas. Jadi teknik ini dari punggung bawah menuju ke punggung atas bayi. Bentuk lingkaran. Gerakan ini bisa dilakukan 1-8 kali. Selanjutnya masih menggunakan jempol, yaitu circle over the scapula, yaitu masih menggunakan jempol. Kita taruh jempolnya pada seperti ini, menyelusuri tulang scapula ini membentuk setengah lingkaran seperti ini. Seperti ini. Tekanannya ini menyesuaikan ya Bu ya. Gerakan ini bisa dilakukan 1-8 kali. Kemudian lanjut pada teknik berikutnya, yaitu back to top. Sama, masih menggunakan jempol dan menyusuri tulang iga seperti ini. Menyusuri tulang iga seperti ini, back to top, yaitu masih menggunakan jempol, kemudian menelusuri tulang iga dari punggung bawah menuju ke atas seperti ini. Ini ditelusuri seperti ini sampai ke atas. Selanjutnya sama. Tekanannya disesuaikan ya Bu. Gerakan ini bisa diulang 1-8 kali. Nah, selanjutnya ada gerakan back raindrop, yaitu mengetuk-ngetuk dari punggung bagian bawah ke atas dengan menggunakan 2 jari. Nah, yang bagian diketuk yaitu pada bagian punggung yang seperti ini, jangan sampai mengetuk bagian tulang belakang bayi. Jadi seperti ini ketukannya 1, 2, 3. Gerakan ini mampu membantu mengeluarkan pada tubuh bayi ya Bu ya. Jadi bisa dibantu dengan gerakan ini mengetuk-ketuk pada bagian punggung belakang bayi. Tekanannya disesuaikan dengan bayi ibu masing-masing. Dan gerakan ini bisa diulang 1-8 kali. Selanjutnya kita akan lanjut pada teknik pitching, yaitu dengan menggunakan 3 jari seperti ini. Kita taruh pada punggung bagian bawah. Kemudian jempol dan jari telunjuk ini mendorong dan serta ini menyelusuri seperti ini. Jadi kayak seperti ini Bu. Nah, ini tekanannya disesuaikan dengan bayi ibu. Gerakan ini bisa diulang selama 1-8 kali. Kemudian selanjutnya adapun bayinya dibalik pelan-pelan seperti ini. Nah, setelah dibalik bayinya, kita akan melanjutkan teknik relaksasi yang dilakukan pada pinggul bayi. Kita mulai dari sini, kemudian seperti ini, relax. Lanjut seperti ini, relax. Selanjutnya, relax. Nah, gerakan ini bisa dilakukan 1-8 kali. Terima kasih. Nah, kita sudah selesai melakukan common cold massage. Bayi sudah dikenakan baju. Nah, pada teknik common cold ini atau pijat common cold ini bisa dilakukan dan bisa dipijat setiap hari dengan durasi 5-10 menit.
saksikan video pijat common cold ini. Terima kasih.